Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kembali kita melanjutkan membaca kalimat-kalimat hamazat yang terdapat dalam surat Al-Anfal dan seterusnya dalam qiraat Ibnu Amir. Dalam qiraat Ibnu Katsir. Itu surat Al-Anfal seterusnya. Pada ayat 20, wala tawallau anhu wa antum muslimun. Al-Bazzi dibaca dengan bitasdid ta' ma'al mad al-mushba', dibaca dengan tak yang bertasdid, sehingga kita baca wala tatawallau. Kemudian pada ayat 32, minas sama'i awitina bi'azabin alim, Ibnu Katsir biibdal hamzati tsaniyah ya'an maftuhah, minas sama'i awitina. Pada ayat 46 surah Al-Anfal, wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu. Pada kalimat wa la tanaza'u, Al-Bazzi bitasdid ta' ma'al mad lazim, wa la tanaza'u, karena asalnya tatanaza'u. Kemudian kita masuk dalam surah Al-Anfal. Pada kata faqatilu a'immatal kufur, Ibnu Katsir pada kata a'immah bitashil hamzati tsaniyah, maka dibaca faqatilu a'immah. Pada ayat 23, wa ikhwanakum awliya inistahabbu. Pada kata awliya inistahabbu, Ibnu Katsir bitashil hamzati tsaniyah, maka dibaca awliya inistahabbul kufra 'alal iman. Pada ayat 28, min fadlihi insya'a innallaha alimun hakim, Ibnu Katsir pada sya'a inna bitashil hamzati tsaniyah menjadi sya'a inna. Pada ayat 37 dalam surat At-Taubah, zuyyina lahum su'u a'malihim. Pada kata su'u a'malihim, Ibnu Katsir biibdalil hamzati tsaniyah wawan maftuhah. Jadi ditukarkan hamzah yang kedua itu dengan waw yang fathah, maka dibaca su'u a'malihim. Pada ayat 52, qul hal tarabbasu, Ibnu Katsir dengan wazan tatarabbasu, dengan kata tatarabbasu, sehingga ketika dia wasalkan maka menjadi bacaannya hal tarabbasuna. Sekali lagi bitasdid ta waslan, hal tarabbasuna. Pada kata may yasha'u ila siratim mustaqim, Ibnu Katsir ala wajhain biibdal hamzati tsaniyah wawan maksurah, may yasha'u ila. Kalau Al-Bazzi
siratim mustaqim. Kalau kumpul siratim mustaqim, iaitu dengan sin. Wa tashil wa huwa al-muqaddam indal qubul. Jadi ada dua wajah, dia tukar waw dan tashil. Yasha'u ila siratim mustaqim, kumpul. Pada kata iza jaa ajaluhum, al-bazzi bihazfil hamzatil ula ma'al qasar wa tawassut. Jaa ajaluhum, jaa ajaluhum. Walikumbul wajhan tasil tsaniyah wa huwa al-muqaddam. Jaa ajaluhum. Sekali lagi, jaa ajaluhum. Atau diibdalkan alif, jaa ajaluhum. Kemudian dalam surat Yunus, ini sudah masuk Yunus, ayat yang ke-66, min dunillahi syuraka'a in yantabi'una illa dhann. Maka ketika diwasalkan, Ibnu Katsir bitashil hamzah tsaniyah, ditashilkan hamzah yang kedua. Syuraka'a, syuraka'a, syuraka'a yattabi'una illa dhann. Kemudian kita masuk surat Hud. Wa in tawallaw fa inni akhafu. Pada fa in tawallaw, Ibnu Katsir Al-Bazzi membaca tatawallaw, sedangkan kumbul tetap sama seperti Hafaz. Jadi dibaca bitasdid ta waslan ma'al ikhfa'il ma'a baqa'il ikhfa. Jadi kita baca wa in tatawallaw, wa in tatawallaw, wa in tatawallaw. Pada ayat 40, jaa amruna, Al-Bazzi bihazfil hamzatil ula ma'al qasar wa tawassut. Jaa amruna, jaa amruna. Dan kumbul wajhan tashil tsaniyah wa huwa al-muqaddam. Jaa amruna. Wa ibdalil alif, alifan mushba'ah, dan ditukar alif panjang menjadi mad lazim. Jaa amruna, jaa amruna. Kemudian wa ya sama'u aqli'i. Ibnu Katsir membaca dengan hamzah yang kedua dengan menukarkan ya yang berbaris fathah. Wa ya sama'u aqli'i. Kemudian pada kata fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, ya, ayat 36 dari surat Hud. Fala tas'alanna. Ibnu Katsir bi fathil lam wa tasdidun nun wa fathihima. Kemudian fa in tawallaw, fa in tawallaw, Al-Bazzi bi tasdidit ta, ditasdid ta dengan adanya ikhfa di situ, sedangkan kumbul sama dengan Hafaz. Sekali lagi Bazzi, fa in tatawallaw. Kemudian pada kata walamma jaa amruna pada ayat 58, Al-Bazzi bihazfil hamzatil ula ma'al qasar wa tawassut. Membuangkan hamzah pertama, dibaca qasar dan tawassut.
Jaa amruna. Sedangkan kumbul wajhan tashihul tsaniyah wa huwal muqaddam. Jaa amruna. Kemudian wa ibdalul alifan musyba'ah, dan digantikan alif dengan panjangnya seperti mad lazim. Jaa amruna. Sama juga jaa amruna, ya, yaitu dibaca dengan dua, ya, dengan buang seperti yang pertama contohnya. Kemudian pada ayat wa min wara'i ishaq ya'qub, Al-Bazzi bitashil hamzatil ula wara'i ishaq, wara'i ishaq, dan kumbul bitaslits tsaniyah wara'i ishaq, wara'i ishaq, dan walikumbul wajahun bi ibdal ya ma'al mad musyba', dan kumbul dengan menukarkan ya mad berserta mad yang panjang seperti mad lazim. Wara'i ishaq. Pada ayat 72, ya wailata a'alidu, Ibnu Katsir bitashil tsaniyah alidu. Kemudian jaa amruna sama, yaitu Al-Bazzi bihasfil hamzatil ula qasar wal tawassut. Jaa amruna, jaa amruna, wal kumbul wajhan tashil tsaniyah wa huwal muqaddam. Jaa amruna, wal ibdal alifan musbah, atau yang kedua adalah menukarkan alif yang musbah yang panjang seperti mad lazim. Jaa amruna. Kemudian pada ayat fi amwalina ma nasya'u innaka la antal halimur rasyid, Ibnu Katsir nasya'u ala wajhain, ada dua wajah, bi ibdal hamzati tsaniyah wawan maksura. Nasya'u winnak wa huwal muqaddam, itu menukarkan hamzah dengan waw yang kasrah, itu muqaddam. Kemudian yang cara yang kedua muqaddam lil Bazzi, sedangkan cara yang kedua wa tasil wa huwa muqaddam lil kumbul. Nasya'u innak. Pada jaa amru rabb, jaa amruna, Al-Bazzi hazf al-hamzatil ula ma'al qasr wa tawassut. Jaa amruna, jaa amruna, dibuahkan hamzah yang pertama, dibaca qasr dan tawassut. Dan kumbul wajahan, ada dua wajah, at-tasyil ats-tsaniyah wa huwa al-muqaddam. Jaa amru. Kemudian wal ibdalil alifan musyba'. Jaa amru. Demikianlah al-hamazat yang terdapat dalam surat Hud. Wallahu a'lam bishawab.